Asa las rohanami burjumuna i. Sai anggiat ma torus saleleng-leleng antong on i ate amangboru. Asa taruli. Di na ro hamu mandok mauliate. Dalannami harorona ni partingkian on marbunga-bunga, ringkot sitio suara. Adong hata ni natua-tua na mandok, ndang godang ni puli-puli ni Simamora, ndang godang ni na uli baenon amangboru tu hula-hula umbahen na asa las roha. Las ia rohanami. Asa di panjaloannami dohononnami ma songon saur ni natua-tua na uli na mandok on. Hutanami Sianturi di Bahalembalo Muara, ndang boi robean. Horas ma hami marga Sianturi dohot rombongan na manjalo. Marlipat ganda ma di amangborunami na. I do hata amangboru. Asa hupasahat hami tu ho hela dohot tu ho boru, nga dos rohanami sude na mangkaholongi hamu sadari on. Parsimiak rambutmu ma on amang hela topoan, dohot parsibadakmu ma on boru pipa. Da. Songon i ma annon hasahatanna. Dung sahat ma ho dohot hami annon di angka gabean. Maju tiga langkah. Maju tiga langkah, goyang tu. Maju hamu. Oh, oke. Unang pajonokku. Gabe. Dos ma rohanta tulangku Manik Pasaribu, na tua, gabe ma. Pande. Nang so hudok na iboto ho. Baen na girang-girang nai. Asa hupasahat hami angka na hombar. Atik boha di pangarantoan halak on, tur jo kompor gas sada di olo-olo ni ito da. Asa adong diingot tanggal 11 bulan 2. Amin. Amin. Asa sititik ma siompa, golang-golang pangarahutna. Ndang on malo hamu sian ahu. Senyum do mandok da. Otik so sadia pe na hupasahat hami pasimean rambutmu amang hela. Dohot pasibadakmu boru, godang ma pinasuna. Jadi amang boru Sinaga, somal do i. 12 lagu manang na 12 gondang, nga naeng manortor hian halak on ate. Asa ijalo jo. Aha lagi? Mauliate ma raja nami.